Abantu abatsha bakhuthaziwe ukuba babonakalise umdla kwizinto ezayamene nemvelaphi yabo kwaye babe nelunda ngenkcubeko yabo. Oku kuvele kwizithethi ngethuba umbutho abafundi abantetho isisiXhosa beDyunivesithi yaseWits, iXhosa Cultural Union of Students, ibibambe umsitho phantsi komxholo othi "Ibuyambo Mzontsundu" nobubanjelwe kwiDyunivesithi yaseWits eRhawutini. Bekumbejembeje kunjeya, abantwana beAfrika beqhayisa begqimfeza ngobuntu babo, ikhwelo lilinye kusithiwa makubuyelwe embo. Bezisina zidedelana ke, kuxhentswa, kungqungqwa, kusombelwa kuyiloo nto. Kuyabonakala ukuthi usaba oluhlanyelwe ngabokhokho bethu ngeke lufe, ngoba ma bezisusele i-cultural society, bengama-students, beqhubeka bezikhumbuzana ukuthi bangobani, bexoxa ngolimi lwabo, bexoxa ngamasiko wabo, behlanganela ndawonye, lokho kuyabakhulisa spiritually, okokwantu kuyabakhulisa, kubabuthanise. Amatshantliziyo enkcubeko nawo ebekho ukuza kuxhasa lo msitho. Imfundo ayikususi uba ungubani. Imfundo yenza into yobana ukwazi ukwenza izakhono ezithile, ukwazi ukuziphilisa ngaphandle, kodwa impilo ebalulekileyo kuhlala uzazi uba ungubani, usuka phi. Noosotheko ke abangamalungu e-Excas balithakazelele kakhulu olu suku, batsho besithi bafunde lukhulu ngenkcubeko yabo. Ndifunde lukhulu namhla. Umzontsundu usaphila. Njengoko kusithiwa xa siye ezizweni silahla imbongo phoyiyana, ndibonile uba oko akuyonyani konke konke, ngoba nanki umzontsundu ugcwele phaa. Ndize apha mna kuba ndifuna uzofunda ngemvelaphi yam yesiXhosa. NdingumXhosa osuka ezilalini. Ndifunde lukhulu ke namhlanje, ndabona neenkosi zethu, ndazi ngeenkosi, ndazi ngemvelaphi yakwaXhosa. Ukanti negqiza eliphuma kwikomkhulu lamaXhosa eNqadu belikho ukuza kunika intsikelelo, kwaye libathundezile abafundi ukuba bangalityesheli ulwimi lwabo, kuba kulapho kukhothame khona inkcubeko yabo. Ngoku sifikile sabona senjenje, sizayithathela kuthi loo nto. Sithi singamenywanga sibuze uba mhlawumbi ithini intonini, ukuze sikwazi ukuba khona, ukuze sifake isitofu bantwana bam kule nto seniyiqalile, ikhule iphuhle, ukwenzela uba isizwe sangomso sibe nekamva eliqhakazileyo. Ingwe izidla ngamabala, makubuyelwe embo.